So I wake up this morning, come see say Mr. Ibu pikin, wey dem dey call Jasmine, say she no marry again. Mr. Ibu pikin, wey dem dey call Jasmine, marry on the 22nd of February 2022. Abi something. Yeah, February 2022. I don't know the precise date wey she marry again. She say the man come from America. Say the man see am for TikTok. So they come begin dey talk from TikTok. They come dey date from TikTok. As the man come, 4 days after the man come, they come propose. The man come propose to her. She come say yes. As she say yes finish, immediately they come do court marriage. That's 2 months later wey they meet, they come marry. I was happy for her, you know, seeing the marriage on TikTok, on Instagram. I was really happy for her because she was actually happy with the marriage, or she was happy in the marriage. So last week here, never too tey, last week, she come post, you know, that kind of throwback picture, video of their marriage. So Instablog Naija come repost the thing for Instablog Naija. Me, and ordinarily, I no dey carry comment for post. Once in a while, I go just comment if body carry me. So somebody, one boy, abi man, come comment say most marriages wey dem dey rush like this, dem dey always dey toxic. Say him pray make this one work well. So me sef, I come comment under wetin that man comment, abi boy comment, say me too say this marriage, though marriage no get template o, and this one may last, you know, but for me, me Augusta, I no go ever subscribe to marriage wey dey rush like that. Say you meet person today, una marry tomorrow, all those love at first sight kind of marriage. Say it's good make una take out time to know una self. That does not mean say people wey take out time to know their self, dem no dey break up o, dem dey still dey break up. But most times, people wey dey tell you say we dated for 10 years, we dated for 20 years, dem dey see some problem even while they were dating, but they will still carry on with the dating because they wan count days and years wey dem don take date. You dey date person, you see red flags, you see everything, you manage with the red flag, you marry the person. That one no mean say yes, una know una self. Yes, you know this person say na wetin him dey do be this, but you no take action or actions, you know. So you go say we dated for 10 years, people wey date for 20 years, they still break up. That dating for 20 years, is it quality? Na quality, qualitative abi quantitative? People wey dey do research go say whether na qualitative research abi na quantitative research, you know. Na quality dating abi na quantity? You wan count years, abi those years count? You understand? You no go fit put square peg inside round hole, e no go fit enter. So if you force square peg put inside round hole, wahala go shele last last. So the person come talk say, another person come comment under that comment, tell me say she meet her husband within 5 months. My neck. Say she meet her husband within 5 months, they don marry, and dem dey this marriage now for 7 years. Say there is no manual to it. I say yes, there is no manual to this marriage wey you dey see like this so. But take out time to at least know the person wey you dey go marry. 2 months, 2 months is never enough. Or rather, not 2 months, I go say 4 days is never enough for you to know person. People, things, you go just say, you go feel say you know person. All of a sudden, one thing go just come up, you know, you go surprise. Checking her out on TikTok, I come see where Igbo CNN, abi wetin dem dey call them for Igbo, BBC Igbo, for interview her. Wey she come talk say people dey tell her say she go chop breakfast. Say the only breakfast wey she go chop na rice and beans. Say she no go chop breakfast. Say the guy na her love, the guy na this, the guy na that. Okay. Amachara m di m online on TikTok. People were like, why the rush? Oh, she go soon chop breakfast. She married him for green card, and a lot of things were said. Nke mbụ, ihe m ji lụọ di m ahụ maka na, you all know, I just recently got married, and I'm answering my husband's name, which is Chioma David Mont. Ama m na a lot of people ga na-eche na 2 months is just not enough time to get to know someone, but I have my reasons, okay? One of the reasons why I felt like he was the one for me was he dedicated his time for me. You know, there are some people you are with in the same house, but they wouldn't even give you the same time my husband was giving me while he was over there in the US. He was spending all his time calling me when he's at work. We were conversating. When he's eating, we were conversating. I was literally involved in his entire day, you know. He was carrying me along. So I felt like if this person can dedicate this much time to me, then he's also worth the same energy he's giving me. So the first time mụ na di m meet, after we started talking from the 30th of December, was on the 10th of February. 4 days after I met my husband, on the 14th of February, that happens to be Lovers' Day, he proposed to me and I said yes. And the rest is... Afụ m a lot of backlash regarding our big daddy, John Okafor, and my family reactions to the marriage that was probably my decision. Daddy John Okafor, nke ọtụtụ mmadụ mara as Mr. Ibu, wụ a father, a godfather, a mentor, and a sponsor to me. Ndụ a unu fụ na m na-ebi taa, onye na-enye m nkwado wụ Mr. Ibu. My family accepted my husband. They were very happy about it. They've spoken with him a couple of times online. He has spoken to daddy, he has spoken to everybody. In fact, for my family, whatever makes me happy is their priority. In life, it doesn't matter where you meet someone. You can meet people online, you can meet people in church, you can meet them in a club, anywhere at all, and that person happens to be your future. It doesn't really matter. It's not about how long or where you know that person. It's about your compatibility. And for most people, ọ na-asịrị m na m ga-eri breakfast. The only breakfast m ma na m ga-eri bụ rice and beans. O nweghị ihe dịka heartbreak. O nweghị ihe dịka, because ama m onye m lụrụ and enwe m okwukwe na di m a ga-enye m ihe ọtụtụ ndị mmadụ na-akpọ breakfast. Before I even talk to go far, wetin cause the breakup? According to her, she talk say the man don marry before, though he's divorced, and the man get grown-up daughters, I think three, and the man no tell am. Say she no fit take that small lie. Say she love the man, but she wants to love the man from a distance. Say the man lied to her. Say the foundation of the marriage was built on lie. So because on lies, so because of that, say she no go fit continue with the marriage. Say she don stop, she no do again. Say because the man lie for the beginning of the marriage. According to the man, for the paper wey I see wey the man write, the man say him dey sorry, say him dey fear, say if him tell Jasmine the truth, Jasmine may not accept her. Na im make her hide the truth. Make I first quickly deal with that one. My dear, whoever you dey marry, marriage no be something of let's go and buy ice cream or let's go and buy shawarma. Marriage na serious matter, na serious issue. Before marriage, when una dey date, before marriage, when una dey date, when una dey talk to each other, eh? Una fit dey rub pancake, dey rub powder, you know, dey wan look your best, you know. But if una don dey serious, say una wan marry now, the man need to see you like this. He need to see you when you don wake up in the morning. When he see you with pancake, he need to see you without pancake. Do you understand? So that the man go fit make him decisions whether he like you with pancake and without pancake. If you are always wearing pancake, oh, pancake, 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 eyeliner, everything, you cover all the parts wey you no wan make person see, use concealer, everything take conceal am. After marriage, you go come wan sleep for night, you go come go use cleanser, come clean your face. The man go come see you, wow, like the way you dey see me like this now. The man fit dey confused, say, but no be this person I marry. What am I trying to say? If before marriage, when you guys are trying to know yourself, you mask up some things, you shield some things, you cover some things. When una don dey make that important decision, when una don dey make that important arrangement, when una don dey make that important plan to spend the remaining life together. Say, for example, say you dey 30 years wey you wan marry, and you know say you dey marry this man for like life. So if God spare your life, say you wan live for this earth for 80 years, then automatically you're going to be with this man or woman for 50 years. Ask yourself, you go fit shield that lie? You fit cover that blemish, that thing, you fit hide am for the next 50 years? That one na question wey you go ask yourself. If you no fit cover am for the next 50 years, my dear, say it out. Whatever happen, make it happen, because you cannot live with a lie for so long. You no go fit hide those things for so long. If you say this person is going to be your friend, you want to marry your friend, I'll say marry your friend. Marry. If you want to marry your friend, your friend need to know you in and out. E need to see you when you cover up with pancake, use pancake to cover up all the spots and all the acne wey dey your face. And e need to see you when your face is bare, like the way my face dey like this now. So you marry woman, you think say when you deceive her, marry her, then when she know wetin dey last last, say she go continue. No be all women be like that. Some women will continue because they just start. Some women, just to shield their face, just to cover their face, they will continue. Some women will not take it. This one now, na just how many months? 8 months. She say she no do. She no go fit continue. You lied to her. Some women will walk out, some women will stay. But if you want make your foundation strong, make your foundation na iroko, you got to say it out. If you as a woman don marry or you don born before, no hide am. Tell the person. Before una marry, na you still hold all the aces, so na you hold all the cards. Na you fit lay your cards on the table. See, especially na you take know whether the person even wants you or the person really like you. Because if you no tell the person wetin dey, and the person no know, e go know later. If you tell the person and the person walk away early, it is even better, because then you go know say wetin you dey go into no be genuine. Marriage suppose to dey based on truth, love, understanding, communication. If these things no dey for the bottom, the food no go sweet. Na be the ingredient wey dem dey put inside. Yes, I understand when una say there is no manual to it, there is no way to it. I understand. But there are some things that you just have to do wey be say na im be just the basics. You know, you just have to do those things. If you no do those things, e no go work. Now, marriage of 8 months, people dey even dey friend body pass that time sef. E just be like mirage. E just come, e just go. Marriage of 8 months don hit the rock because the man lie. This goes to the women too. Madam, no rush. You no get who you wan go show off for social media. You no get who you wan go pepper them for social media. No rush say e come from abroad, e come from America, e come from Congo, e come from Europe, e come from UK. Hey, my papa say na where person never go, na e dey call Lagos. So you see this UK wey you dey see so, or the America wey you dey see, everybody for there no rich o. Yes, everybody. Shey you see wetin Nkechi Blessing still go through? Nkechi Blessing still say because the man dey for UK na one thing, until e come the UK still say the guy dey share flat with person. Everybody for the abroad is not rich. Everybody in the UK is not rich. Forget the skin and forget the weather. Forget the fine picture wey you dey see. Clothes are very cheap here, so we can buy clothes as we want to. Clothes are cheap. Those wey dey buy the cheap one, dey buy the cheap one. Those wey dey buy the expensive one, dey buy the expensive one. So you can actually do with the cheap one and you go still dress fine. Most people wey I dey see now, when they wan come house, when they wan come Naija, then they go shopping, go buy plenty, plenty fine, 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 fine clothes wey they want to go show off for Nigeria. Here, nobody dey see wetin we dey wear because we dey wear big, big jacket take cover up. So most times people don't even dress to kill here because last, last you go still wear jacket on top. Now when they dey come Nigeria, now they dey buy many. Now, this December now they go come, they go don buy plenty, plenty cloth. They go don save money for tickets for how many years, how many months to be able to afford to buy that ticket. They go come buy clothes for sales and everything, gather am. They dey go Nigeria, they go come wear am. So don't be deceived, don't be carried away because of say the person dey come from America, e dey come from UK, e dey come from Scotland, e dey come from here, e dey come from there. No, do your due diligence. Abi how they dey call am? Check out where. Now the one wey dey come from abroad, now you go check where sef. I know some of una go say, but the man don divorce now. Make the girl for carry on. Everybody no be the same. Everybody no be the same. Some people, they no dey take am at all. When they see, when they find out, you're gone. E dey for man, e dey for woman. E pain me sha say just my marriage end just like this. I pray make the families fit reconcile them because they are really in love, or they were really in love. Make the families fit reconcile them. Make them calm down. I know say the girl body dey hot. Na fear make I no tell you, madam. Na fear make I no tell you. Thank God say no be say he even marry, he hide the wife for America. This one be say you know say dem don divorce, dem don scatter. So actually you can continue, but she say she no wan settle for less. Say the man na less less, so she no wan settle for less less. So let's see how it goes from here. For now, make I talk say make una bye bye, make una have a nice day. Take care.